Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 16 ҫула ҫитмен мӗн пур ачана хушма укҫапа тивӗҫтерӗҫ. Тӳлеве ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пама пуҫлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра 1300 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Ҫара каяс каччӑсен коронавирус пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗренекенсен каникул пуҫланчӗ. Республикӑри шкулсенче йӗркелекен 65 онлайн-лагерь 5000 ытла ачана хаваслӑ та усӑллӑ кану кунӗсем парнелӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхасни республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ уява та куҫарма хистет. Ҫавра ҫулпа ҫыхӑннӑ мероприятисен пысӑк пайӗ ытти чухнехи пек ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче мар, каярах пулӗ. Кун пирки паян Олег Николаев журналистсене пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫланӑранпа 100 кун ҫитнӗ май вӑл пресс-конференци ирттерчӗ. Паян коронавирус чирӗ алхаснӑ май предприятисен те, социаллӑ тытӑмӑн та ӗҫ йӗркине улӑштарма тивет. Олег Николаев предприятисене те, тухтӑрсене ҫеҫ мар волонтерсене те хавхалантарма палӑртнине асӑнчӗ. Уйрӑм районсене пырса тивекен ҫивӗч ыйтусем те сахал мар пулчӗҫ. Шӑмӑршӑра шыв управӗ тунӑ. Анчах шыв халӗ те ҫынсем патне ҫитмен. Олег Николаев пӑрӑхсене ялсем патне ҫитерме проект тума пуҫланине каларӗ. Анчах шыв халӑхшӑн хаклӑ кайса ан лартӑр, пӑрӑхсем туртнин усӑсӑр ан пултӑр, ҫакна та шута илмеллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан. Олег Николаевӑн харпӑр пурнӑҫӗ пирки те ыйтса пӗлчӗҫ журналистсем. Вӑл пушӑ вӑхӑтра ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлеме юратнине, ачаран хӑнӑхнӑ апата шӑрттан, шӳрпе, хуппипе пӗҫернӗ ҫӗрулми ҫиме юратнине каларӗ. Пресс-конференци Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе, наци радиовӑн тата Тӑван радио тӳрӗ эфирӗнче иртрӗ. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса тӗлпулӑва видеокӗпер мелпе йӗркелерӗҫ. Паян 20 сехет те 20 минутра ӑна пирӗн эфирта тепӗр хут курма май пулӗ. Коронавируспа чирлекенсене Чӑваш Енре кашни кунах шута илеҫҫӗ. Вӗсен хисепӗ 1936 ҫитрӗ. Иртнӗ талӑкра республикӑри 73 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Чире парӑнтаракансем нумайланнӑ. Пӗтӗмпе 599-ӑн ку амакран сывалнӑ. Юлашки талӑкра 40-ӗн. Ҫут тӗнчере коронавирус чирӗ алхаснӑ май ӗҫ ҫухатнӑ, йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫынсен шучӗ ӳснӗ. Патшалӑх вӗсене тӗрлӗ тӳлевпе тивӗҫтерме йышӑннӑ. Тӗрев укҫине мӗнле илмелле? Документсем ӑҫта тӑратмалла? Ҫак тата ытти халӑха канӑҫ паман ыйтӑва республикӑри Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви йӗркеленӗ тӳрӗ линире уҫӑмлатрӗ. 16 ҫула ҫитмен мӗнпур ачана хушма укҫапа тивӗҫтерме йышӑннӑ. Социаллӑ тетелте ӑсатнӑ ыйтусенчен ытларахӑшӗ те ҫак тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ. Мӗнле документсем тӑратмалла, хӑш вӑхӑтчен заявлени ҫырмалла, патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен портал мӗншӗн кӑлтӑксемпе ӗҫлет? Ҫак ыйтусен хуравӗсене уҫӑ калаҫура илсе ҫитерме тӑрӑшрӗҫ те Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Роза Кондратьева, ҫавӑн пекех ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Паянтан пуҫласа 3-7 ҫулхи ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу илме заявленисем йышӑнма пуҫлатпӑр. Ҫак заявленисене Госуслуги портал урлӑ йышӑнма тытӑннӑ. Ҫакна пӗлтерӗшӗн пирӗн республикӑра ҫак пулӑшу виҫи 4770 тенкӗпе танлашать. Тата 3 ҫултан 16 ҫула ҫитнӗ ачаллӑ ҫемьесене те пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Заявленисене асӑннӑ портал урлӑ кашни кунах октябрь уйӑхӗччен йышӑнаҫҫӗ. Хушма пулӑшӑва утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен 16 ҫул тултарнӑ мӗнпур ача тивӗҫӗ. Ҫавӑн пекех ачасене усрава илекен ҫемьесем те ҫак тӳлеве тивӗҫеҫҫӗ. Заявленисене патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен портал урлӑ ҫырма пулать. Тӳлевсене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пама пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех регионти амӑш капиталӗн калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Паяна вӑл 150 000 тенкӗпе танлашать. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫ ҫухатнӑ ашшӗ-амӑшӗ те ачисемшӗн хушма тӳлеве тивӗҫет. Ҫавӑн пекех ӗҫ ҫухатнӑ ҫынсене ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫипе танлашакан тӗрев парӗҫ. Унӑн калӑпӑшӗ 12 130 тенкӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Урамра, лавккара, автобуссенче кашни ҫын хӳтӗлев хатӗрӗпе пулмалла. Республикӑра иккӗмӗш эрне пырать ҫак ҫирӗп йӗрке. Сӑмса-ҫӑвара хупламасӑр халӑх ҫине тухма юрамасть. Хуласенче те, ялсенче те. Анчах пурте пӑхӑнаҫҫӗ-и сыхлӑх йӗркине? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Куславккапа Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсене ҫитсе вырӑнти лару-тӑрӑва тӗпчерӗ. Куславкка районӗнче пур-и? 5 мобильлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Кунта район администрацийӗн, Шалти ӗҫсен министерствин, синкерлӗ лару-тӑру министерствин тата Роспотребнадзор ӗҫченӗсем кӗреҫҫӗ. Кашни кун ирхи 9 сехетре вӗсем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. 12 сехетчен предприятипе пӗрлешӳсене, 18 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен халӑх ҫӳрекен вырӑнсене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем кунсерен 25 ӗҫ ушкӑнне ҫитсе килеҫҫӗ. Ҫакнашкал ҫирӗп йӗркен пархатарӗ пурах. Куславккара сыхлӑх хатӗрӗсӗр урама тухакан ҫукпа пӗрех. Ҫӗрпӳсен вара яваплӑха ӳстермеллех. Хулара 67 лавкка, 14 илем салонӗ вырнаҫнӑ. Тавар илме килекенсене лавккара пӗр хут усӑ курмалли хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тата алла дезинфекци тумалли шӗвекпе тивӗҫтернӗ. Хӑш-пӗр предприятисенче ҫынсем вӑхӑтпа ӗҫе кӗреҫҫӗ, вӑхӑтпа тухаҫҫӗ. Кунта ӳт температурине виҫеҫҫӗ, алӑсене дезинфекцилеҫҫӗ. Мӗнле маскӑсем тӑхӑнтаҫҫӗ, мӗнле дистанци тытса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен тата хӑйсене сыхланса температура виҫнине пӑхатпӑр, журналсем уборка тунине пӑхатпӑр. Пӗрлешӳсемпе суту-илӳ вырӑнӗсенче йӗрке тунӑ пулсан урамсенче ирӗклӗ ҫӳрекенсем маска таврашне кӑмӑлламаҫҫӗ пулас. Паянхи куна Ҫӗрпӳре 24 протокол тата 100 ытла акт ҫырнӑ. Малтанах йӗрке пӑсакансене асӑрхаттараҫҫӗ. Енчен те иккӗмӗш хут айӑпа кӗрсен явап тыттараҫҫӗ. Автобуссене хӳтӗлев хатӗрӗсӗр ларма юрамасть. Ҫапла ҫырса хунӑ кашни тимӗр утра. Пассажирсене калатпӑр, маскӑпа, перчаткӑсемпе постоянно предупреждать тӑватпӑр, что пурин те пулмалла тесе. Ну, чӑнах та одевать тӑваҫҫӗ, пурте тӑхӑнаҫҫӗ. Хӳтӗлев хатӗрӗсене тӑхӑнни кӑшӑллӑ вирус ересрен сыхлӗ. Ҫакна кашни ҫын ӑнлансан чире ҫӗнтерме ҫӑмӑлтарах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Юрий Марков. Профессиллӗ тупӑша утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен налук хывма пуҫлӗҫ. Вӑл хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсене пырса тивет. Ҫынсене сахал налук тӳлесе саккунлӑ майпа ӗҫлеме май парать. Кун пирки паян республикӑри министрсен кабинечӗн черетсӗр ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Енре те ятарлӑ налук режимӗ ҫинчен калакан саккуна пӑхӑнса ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Хальлӗхе вӑл Раҫҫейре сӑнав мелӗпе иртет. Пӗлтӗр Мускав, Тутарстан тата Мускавпа Калуга облаҫӗсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тата 19 субъект хутшӑннӑ. Утӑ уйӑхӗнчен ыттисем те. Хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсем малашне саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑнах 2028 ҫулччен сӑнав мелӗ пӗтиччен вӑй хума пултараҫҫӗ. Паян Чӑваш Ен ку енӗпе ӗҫленӗ регионсен ӗҫ-хӗлӗпе паллашать. Вӗсен хыснана налук пухӑнасси пысӑкланнӑ иккен. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саккуна йышӑннӑ тапхӑрта депутатсене те ҫакна анлӑн сӳтсе явма чӗнсе каларӗ. Ятарлӑ налук режимӗ пурнӑҫа кӗрсен хӑйсем тӗллӗн тӑрӑшакан усламҫӑсем патшалӑх саккасӗсене пурнӑҫлама, тӗрлӗ программӑпа ӗҫсем ирттерме пултарни пирки каларӗ Олег Алексеевич. Агропромышленность комплексӗнчи предприятисем ҫӗнӗ объектсем ҫӗкленӗ чухне тӑкакӑн пысӑк пайне тавӑрма пултарӗҫ. Ҫакӑн пирки те калаҫрӗҫ ларура. Ӗне фермисем ҫӗклекенсене республика хыснинчен хушма укҫа уйӑрӗҫ. Паян ку енӗпе федераци хыснинчен тӑкака 25% таран саплаштараҫҫӗ. Малалла Чӑваш Ен хыснинчен ун ҫумне тата 15% хушӗҫ. Ҫапла майпа вара 40% таран тӑкаксене каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Кунта тата тепӗр самант пур. Раҫҫей шайӗнче килекен укҫана 400 пуҫ е ытларах выльӑх тытма май паракан комплекссем ҫӗклекенсем ҫеҫ илееҫҫӗ пулсан, республикӑрине вара 200 е ытларах пуҫ тытакан сӗт ферми тӑвакансене те параҫҫӗ. Ҫакна йышӑнсан Чӑваш Енре мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытакансен йышӗ самай ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Паян Раҫҫейре Атӑл кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява пуҫласа 12 ҫул каялла Чулхулара ирттернӗ. Пӗтӗм тӗнчери аслӑ юханшывсем 2008 ӑслӑлӑхпа промышленность форумӗ йӗркеленӗ ҫав ҫул. Каярахпа ӑна Раҫҫейри ытти регион та палӑртма тытӑннӑ. Атӑл кунӗ Чӑваш Енре те кашни ҫулах иртет. Ҫак кун республикӑри районсемпе хуласенче экологи мероприятийӗсем, ӑслӑлӑх семинарӗсем, куравсемпе концертсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал пандеми сарӑлнине шута илсе уява урӑхларах паллӑ турӗҫ. Атӑл Раҫҫейре ҫеҫ мар, Европӑри юханшывсенчен те чи пысӑкки. Унӑн тӑршшӗ 3500 ҫухрӑм ытла. Ҫулсерен Атӑлта 250 кубла метр шыв юхса иртет. Анчах та экологсемпе ытти яваплӑ ҫынсене ҫулсерен ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ вараланни пӑшӑрхантарать. Шӑпах Атӑл ҫывӑхӗнче промышленность предприятийӗсем йышлӑ вырнаҫнӑ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн та таса мар шывсем тӳрремӗнех Атӑла юхса кӗреҫҫӗ. Шупашкар хулин тӗп урамӗсенче пуҫтарӑнакан ҫумӑр шывне тасатакан сооружение хута яни экологипе. ҫыхӑннӑ чылай ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Асӑннӑ объекта пӗлтӗр экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тума пуҫланӑ. Ӑна ҫӗклеме 240 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Паян палӑртнӑ ӗҫсен 60 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче объекта хута ямалла. Республика ертӳҫи Олег Николаев Шупашкарти юхан шыв портне те ҫитсе килчӗ. Асӑннӑ предприяти вак чул, хӑйӑр кӑларас, турттарас, шыв транспорчӗпе пассажирсене илсе ҫӳрес енӗпе тимлет. Ҫак ӗҫ-хӗле вӑл Атӑл, Сӑр, Ветлуга, Кама, Ока, Вятка шывӗсем ҫинче пурнӑҫлать. Ҫулсерен Шупашкарта 400 яхӑн туристсен теплохочӗ чарӑнать. Атӑл тӑрӑх ҫӳрекенсене кӑтартмалли вара республикӑра чылай. Тӗп хулара кӑна мар, ытти вырӑнсенче те. Хӑй вӑхӑтӗнче Куславккара ҫеҫ 80 яхӑн теплоход чарӑннӑ. 3 ҫул каялла вара куславккасем пристаньсӑр тӑрса юлнӑ. Халӗ унта пурӑнакансем те, туристсем те причал хӳми тӑвасса кӗтеҫҫӗ. Олег Николаев шыв туризмне аталантарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Чӑваш Ен хӑнасене яланах тарават кӗтсе илнӗ. Паян та ҫаплах пулмалла. Атӑл тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ регионсем валли туризм енӗпе ӗҫлемелли пысӑк майсем парса тӑрать. Ҫак енӗпе калас пулать, паллах, эпир хамӑр енчен ҫак хамӑр майсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май пирӗн питӗ тимлӗн шухӑшлас пулать, питӗ тимлӗн ӗҫлес пулать. Ҫак Атӑлӑн тасалӑхне, Атӑлӑн хитрелӗхне сыхласа хӑварас тесе. Ҫак енӗпе пире Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ те, правительство та чӗнсе калать. Чӗнсе калать кӑна мар, укҫа та уйӑрса параҫ. Кӑҫалтан Атӑлӑн сулахай енчи хӑйӑрлӑхне те, Йӑлӑмри ялсемпе кану ҫурчӗсене те юхан шыв трамвайӗпе кӗске вӑхӑтра ҫитме май пулӗ. Карапсене ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫула кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерия Дружинец, Андрей Шоклев. Кардиологи центрӗ, инфекци сыватмӑшӗ, туберкулез пульници, онкологи центрӗ. Халӑх сывлӑхне упрама, чир-чӗртен сыватма тата мӗнле пульница кирлӗ? Ҫак ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче видеосӑнав мелӗпе ирттернӗ конференцире сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес 5 ҫулта республикӑра пысӑк улшӑнусем пулмалла. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗш тӗлне тӗп шухӑшсене Чӑваш Енӗн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗ ятарлӑ программӑра ҫырмалла. Документа хатӗрлес ӗҫре ыйтусем чылай-ха. Чи пӗрремӗшӗ вӑл экономикӑна аталантарасси. Чӑваш Ен тӑрӑх Атӑл юхса иртет. Ҫакӑнпа усӑ курмалла та. 2019 ҫултанпа республикӑра Чӑваш Ен Атӑл чӗри проект пурнӑҫа кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн Атӑлӑн сылтӑм ҫыранне хӑтлӑх кӗртнӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине 60 пине яхӑн турист килсе курнӑ. Палӑртмалла, Шупашкар порчӗ пӗр вӑхӑтрах ултӑ теплохода йышӑнма пултарать. Атӑл ҫинче кун пек портсем урӑх ҫук та. Аталану программинче халӑх сывлӑхне упрассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республикӑра ҫӗнӗ сыватмӑшсем ҫӗклемелле. Кардиологи центрӗ, инфекци сыватмӑшӗ, туберкулез больници, нумай профильлӗ республика больници. Сыватмӑшсене тӗп хула тулашӗнче хӑпартма палӑртаҫҫӗ. Кардиологи центрне Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫтарӗҫ. Ку сыватмӑшсемпе иккӗленӳ ҫук пулсан онкологи центрне ҫӗклесси нумай ыйту ҫуратрӗ. Ҫавнашкал центрсем Хусанта тата Чулхулара пур. Ҫавӑнпа тепӗр сыватмӑш туни пӗр енчен тӑкаклӑ та, тепӗр енчен пӗлтерӗшӗ те сахал. Пульницӑран тухнӑ ҫынсене реабилитаци пулӑшӑвӗ пысӑк витӗм кӳмелле. Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен питӗ лайӑх ҫӗрте вырнаҫнӑ. Республика ҫут ҫанталӑк минералӗсемпе пуян. Ҫавӑнпа реабилитаци пулӑшӑвне регионта йӗркелесе ямалла. Раҫҫейре хальлӗхе ку ӗҫе пуҫӑнманпа пӗрех иккен. Чӑваш Ен санаторийӗ, сӑмахран, реабилитаци бази те пулма пултарать. Кирлӗ программа ҫеҫ ҫырмалла. Республикӑра спортсменсем валли те, ҫар ҫыннисем валли те суранланса сывалнӑ хыҫҫӑн реабилитаци пулӑшӑвне пама майсем ҫук. Кун пирки нумай калаҫнӑ, анчах тиев вырӑнтан та хусканман. Ҫынсене сыватма ҫӗнӗ медицина оборудованийӗ кирлӗ. Вӗсене туяннӑшӑн санаторисене налуксенчен хӑтарас шухӑшлӑ. Кунта хамӑр ҫӗршывран кӑна мар, чикӗ леш енчен те килме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Михаил Солин. Ҫӗршыва хӳтӗлесси кашни арҫыннӑн тивӗҫӗ. Ҫулсеренех ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫамрӑксем салтак юрри юрлаҫҫӗ. Коронавирус чирӗ алхасать пулин те ҫурхи призыв хӑйӗн йӗркипе иртӗ. Хӗсмете кайма юрӑхлӑ ҫамрӑксем салтак тумӗ тӑхӑнӗҫ. Салтак пӑттинче пурнӑҫ тути теҫҫӗ. Салтак тумӗ вара яша та, пиҫӗхнӗ арҫынна та илем кӳрет. Тӑван ҫӗршывӑн чӑн хӳтӗлевҫисен шукӑль кӑна мар, патвар та хӑюллӑ, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла. Ҫара ӑсатассипе республикӑра лайӑх ӗҫленине кӗрхи кӑтартупа та хаклама пулать. Чӑваш Ен тӗп ҫар округӗнче ку енӗпе чи лайӑххи. Ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем ҫурхи тапхӑрта пӑтӑрмахсемсӗр иртессе шанаҫҫӗ. Ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе призыв йӗрки кӑҫал тата та ҫирӗпрех. Хӳтӗлев хатӗрӗсемсӗр хальхи вӑхӑтра. ниепле те май ҫук. Салтака каяс каччӑсене коронавирус пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫар чаҫӗнче вара вӗсем малтанхи 2 эрнере карантинра пулӗҫ. Кайран тепӗр хут анализ панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ салтак тупи тӑвӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 100 ытла ҫамрӑк комисси витӗр тухнӑ. Ҫитес вӑхӑтра 1300 яш салтак атти тӑхӑнӗ. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа пӗрре 8-мӗш классенче вӗренекенсен ҫуллахи каникул пуҫланчӗ. Шел пулин те, кӑҫал ача-пӑча хаваслӑ кулнине шкул ҫумӗнчи лагерьсенче илтме пулмӗ. Ҫапах шкулсемпе хушма пӗлӳ паракан ҫуртсенче тӑрӑшакансем вӗренекенсем валли онлайн мелпе тӗрлӗ мероприяти, ӑсталӑх класӗсемпе конкурссем йӗркелерӗҫ. Илемлӗ кӗвӗ янӑранӑ май пӗрле вӗренекен тус-пӗлӗшпе шӑм-шака ҫирӗплетме тата та кӑмӑллӑрах иккен. Кӑна шкул ачисен экран урлӑ палӑракан хаваслӑ кулли, вӗсем кашни хӑнӑхтарӑва пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалла пурнӑҫлама тӑрӑшни ҫирӗплетет. Паянхи заняти те усӑллӑ та хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. Ачасем хӑнапа пӗрле хусканусем тунӑ май спорт гимнастики ҫинчен нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Карантин вӑхӑтне ялта е хулара ирттернине пӑхмасӑрах ачасем ҫак ӗҫсене питӗ хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, пирӗн шкулта 5-9-мӗш классенче вӗренекенсем паян сывлӑха упрас тӗлӗшпе татах та ытларах ӗҫлерӗҫ. Кун пек занятисем вӗренекенсен шкул эфирӗсен марафонӗ йӗркипе иртеҫҫӗ. Кунсеренех ачасем интернет уҫлӑхӗнчи тӗрлӗ хушӑм урлӑ виртуаллӑ экскурсисемпе кружок секцисене, ӑсталӑх класӗсене, конкурс-ӑмӑртусене хутшӑнса тавракурӑмне анлӑлатаҫҫӗ. Где у кузнечика уши находятся? Анна? У кузнечика уши находятся на ногах. Молодец. Ҫӗнӗ вӑхӑт ҫӗнӗ меслетпе ӗҫлеме хистет. Паянхи лару-тӑрӑва шута илсе ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шкул ҫумӗнчи сывлӑха ҫирӗплетекен лагерьсем те дистанци мелӗпе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Республикӑри шкулсенче йӗркелекен 65 онлайн-лагерь 5000 ытла ачана хаваслӑ та усӑллӑ кану кунӗсем парнелӗ. Шкул пӗтерекен яшсемпе хӗрсем те кӑҫал юлашки шӑнкӑрав уявне онлайн йӗркепе хутшӑнӗҫ. Вӗсем ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче интернет уҫлӑхӗнчи ҫыхӑнӑва тухса шкул пуҫлӑхӗн, вӗрентекенсен салам сӑмахӗсене итлӗҫ, социаллӑ тетелсенче тӗрлӗ флешмоб акцие хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Соловьев, Игорь Зверев. Коронавирус чирне ҫакланнисем нумайланса пыраҫҫӗ пулин те республика ҫирӗп йӗркерен майӗпен тухса пырать. Ҫапла судсем те ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Хальхинче тӗп хулари Мускав район сучӗ ӳсӗрле руль умне ларнӑ арҫын тӗлӗшпе пуҫарнӑ 2 уголовлӑ ӗҫе тишкерчӗ. Ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Ҫӗмӗрлери 62 ҫулхи арҫынна автомашинӑпа ӳсӗрле ҫула тухнӑшӑн тытса чарнӑ. Административлӑ протокол ҫырнӑ вӑхӑтра вӑл инспектора вӑрттӑн 600 тенкӗ парасшӑн пулнӑ. Инспектор кун пирки шалти ӗҫсен министерствине пӗлтернӗ. Тепӗр 2 кунтан ӳсӗрле руль умне ларнӑ водителе следстви уйрӑмне чӗнсе илнӗ. Кунта та арҫын укҫа парса явапран хӑтӑласшӑн пулнӑ. Ертӳҫӗ сӗтел ӗҫне 35 000 тенкӗ кӑларса хунӑ. Ҫапла водитель тӗлӗшӗпе тепӗр уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Суд йышӑнӑвӗпе арҫыннӑн 2 уйӑх килтен тухса ҫӳреме юрамасть. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.